Okay, seperti korang tahu yang aku adalah antara pembeli terawal Sony PS5 dekat pasaran rasmi di Malaysia. So aku ada masa bulan 11 dan aku dapat masa awal bulan 12. Dan aku rasa macam bersyukur gila kot sebab aku antara orang terawal yang dapat main game PS5 dan juga unboxing dekat Malaysia. So dengan semua game yang aku pernah main sebelum ni, memang aku rasa enjoy gila main game PS5. Aku main Spider-Man Miles Morales, aku main Call of Duty Cold War, aku main Cyberpunk, aku main God of War, aku main Mortal Kombat, macam-macam game lagi lah yang aku susah nak mention. Tapi memang banyak gila game yang memang aku enjoy gila. Banyak juga game yang aku dah habis main, macam Spider-Man, Call of Duty dan macam-macam game lagi yang aku dah habis main. Dan grafik diorang memang super gila. Aku memang suka gila tengok grafik Spider-Man dan juga Call of Duty. Dan selama beberapa bulan aku main game PS5 ni, ada banyak benda yang aku suka dan juga ada beberapa benda yang membuatkan aku rasa macam nak jual balik Sony PS5 aku. Macam pelik kan, sebab PKP sekarang ni orang cari konsol ataupun orang cari game-game macam ni, PS5 lagi kan. Tapi aku rasa macam nak jual balik. Tak pelik ke? Pelik kan? Dalam video kali ni aku akan cuba kongsikan sebab-sebab kenapa aku rasa macam nak jual balik Sony PS5 aku. Okay, yang pertama adalah disebabkan oleh, kalau korang follow Twitter dan juga Instagram aku, mungkin korang pernah tengok aku kongsikan video yang game aku always stuck tiap kali main. Memang stress gila. Seriously stress. So aku tak tahu disebabkan oleh apa. Mungkin juga disebabkan oleh software update ataupun mungkin juga disebabkan oleh technical issue. So kalau nak cakap pasal software update, aku check balik memang tak ada langsung software update dari segi game ataupun dari segi PS5 tu sendiri. So obviously bukannya software update. Dan yang kedua mungkin sebab technical issue. Kalau technical issue nak kena pergi claim warranty dekat Sony. So kalau pergi claim warranty kat Sony sekarang tak boleh kan, sebab PKP. So tak boleh nak keluar. So macam tak guna pun warranty sekarang ni. So aku terpaksa lah main game dengan macam tu. Sebab setiap kali bila aku nak main game memang akan ada stuck macam tu. So kalau dia tak stuck dekat sound pun, dia akan stuck dekat gambar ataupun display tu lah. So bila aku check balik, bukannya masalah TV, tapi memang masalah dekat game tu ataupun masalah dekat konsol lah. Aku tak pasti mana satu, mungkin dekat konsol, mungkin juga dekat game, tapi bukan dekat TV. Sebab sepanjang hari ni bila aku tengok TV, aku tengok movie, aku lain Netflix semua, memang tak ada isu langsung dekat dia punya screen. So memang masalah kat konsol lah kan. Dan aku rasa benda ni memang sangat-sangat mengganggu bila aku tengah buat mission ke, bila aku tengah main multiplayer dekat game Call of Duty. Memang sangat-sangat mengganggu. Memang aku marah gila kot bila aku stuck kan. So diorang questioning lah aku pergi mana kan, rupanya game stuck. So itu yang membuatkan aku rasa macam stress gila kot bila main game dekat Sony PS5 ni. Membuatkan aku rasa macam aku nak jual balik Sony PS5 aku. So itu benda pertama. Dan benda kedua adalah kebanyakan game PS4 boleh main dekat PS5, dan kebanyakan game PS4 baru-baru masih dikeluarkan oleh Sony ataupun developer yang lain. So kat situ membuatkan aku rasa macam banyak juga game PS4 yang baru-baru yang diorang keluarkan sebenarnya kan, instead of PS5, tapi diorang keluarkan PS4 terlebih dahulu. So game PS5 sebenarnya tak banyak lagi kat pasaran Malaysia ni. Ada dalam berbelas-belas kot tak silap aku, tapi tak banyak yang best pun sebenarnya. Ada few je yang best. So yang best tu banyak yang dekat PS4. So kenapa diorang tak keluarkan dekat PS5? Macam Cyberpunk pun diorang tak keluarkan dekat PS5, hanya PS4 saja. Baik aku main PS4 Pro kan, berbanding aku main PS5. So kalau korang yang macam rasa kecewa gila tak dapat order PS5 ataupun tak dapat beli PS5, tapi korang masih ada game PS4, just main je PS4, enjoy je the game, dan just jangan kecewa, jangan sedih-sedih, main je PS4. Sebab banyak gila kot game-game baru dekat PS4 yang still ada dekat PS4, tak ada dekat PS5. Tapi game PS4 still boleh main kat PS5. Itu je lah dia punya benda yang kita boleh banggakan. Dan grafik dia upgrade sikit lah, tapi tak semua game, ada beberapa game sahajalah. Dan kalau nak cerita balik sejarah aku bila main PlayStation ni, aku boleh katakan aku memang seorang pemain PlayStation yang sangat-sangat tegar. So aku pernah main PS1, aku pernah main PS2, dan aku pernah main PS3, aku main PS4. PS4 tak lama. Aku rasa aku main PS4 dalam masa 6 bulan, aku jual beli. Sebab PS4 tu aku buat bisnes. Sebab masa tu aku study MSU, dah tak ada duit sangat. So bila aku main je, aku rasa macam kalau aku main saja aku rugi ni, baik aku jual balik kan. So bila aku jual balik, aku rasa macam aku dapat untung lebih sikit. Dan aku beli PS4 lain, atau aku jual balik. Aku beli PS4 yang lain, aku jual balik. Sebab aku dapat untung daripada pembelian aku dan juga penjualan aku. So that's why masa tu aku buat bisnes lah dengan PS4, game-game PS4. Tapi tak lama pun aku buat. Dan aku main balik PS4. Aku tak stick to the PS4 sangat lah. Tapi PS1 sampai PS3 memang aku stick sampai habis. Memang aku main kau-kau gila lah kan. Tapi next is PS5. So untuk PS5 kali ni,
aku memang rasa macam teruja. Aku rasa memang hype gila. Jiwa untuk main game tu macam dah berkurangan lah untuk aku nak main game. Yes, aku still main game lah sampai habis kot. Aku main Spider-Man dengan Call of Duty dan juga beberapa game lain kan, macam God of War apa semua. But still, bila aku nak main je game baru dan aku cuba main game tu, aku rasa macam dah tak feel sangat. Dan seminggu sekali aku boleh kira lah berapa kali je aku main game. Aku rasa dalam 3-4 kali je kot aku main game dalam masa seminggu. In fact sekarang pun aku tengah sibuk gila dengan buat rumah, aku sibuk dengan bisnes aku sibuk dengan YouTube, yang lain aku buat konten, dan juga beberapa benda yang membuatkan aku rasa macam aku tak ada masa nak main game PS5 sekarang ni. So that's why aku rasa walaupun sekarang ni kita ada PKP 2.0, aku still busy sebenarnya dekat rumah. So aku tak adalah macam duduk saja kat rumah, aku still banyak benda kot aku buat kat rumah instead of main game kan. Aku rasa ada baiknya aku bagi ataupun jual PS5 ni dekat orang yang lebih memerlukan, yang memang fully utilize PS5 ni, memang main game betul-betul dekat PS5 ni, daripada orang macam aku yang memang kurang main game, yang memang saja nak test sejauh mana ataupun untuk review saja PS5 ni instead of orang yang betul-betul memerlukan kan. So that's why better aku jual kot berbanding aku sendiri yang pakai, sebab macam rugi juga kan, sebab berhabuk dah kot PS5 aku, konsol bahagian atas memang dah berhabuk. In fact aku punya controller ni pun tadi aku dah lap-lap tadi memang berhabuk sikit lah. So that's why aku rasa macam aku akan main juga one day, tapi bukan sekarang, dalam masa 3 ke 6 bulan nanti ke, maybe bila PS5 ni dah stabil dia punya stok kat Malaysia. So aku akan beli balik dengan versi yang lebih stable, versi yang lebih optimise, versi yang lebih banyak game yang ada dekat pasaran Malaysia, dan juga game-game baru yang best lah. So sekarang ni macam tak banyak game yang best sangat untuk PS5, kebanyakannya dekat PS4 je. So baik aku main PS4 kan, dan aku juga tengah busy apa sekarang, dalam masa 3-4 bulan aku busy. So aku rasa macam baik aku bagi kat orang betul-betul boleh main PS5 ni. So aku akan consider untuk beli PS5 balik untuk aku nak main game balik nanti, ataupun maybe aku tunggu yang Pro version ataupun yang Slim version lah, maybe dalam masa 2 tahun nanti. Overall dengan Sony PS5 ni, benda yang aku paling suka sekali obviously aku pegang sekarang ni, ini adalah DualSense. Inilah benda yang aku paling suka sekali dengan PS5. So kalau nak cakap pasal konsol dia, aku still suka dengan grafik dia, cuma dari segi dia punya besar dia, tinggi dia, memang makan ruang gila lah untuk kawasan meja ataupun aku punya kedudukan TV tu kan. So that's why macam nak kena tempat khas untuk dia saja, Sony PS5 tu. Dan ya agak besar, kalau kita ada yang Slim atau Pro version maybe dia akan lebih kecil lah, tak tahulah kan macam mana kan. Benda lagi yang aku rasa macam tak suka sebab dia tak boleh nak tambah memori. So 800 ataupun dia punya available tu 600GB lebih tu macam tak cukup untuk aku, sebab bila aku install 3-4 game dah nak penuh dah. So macam nak kena delete dan install baru, nak kena delete install baru. Install pun download pun lama juga, bukannya kejap. 10GB, 30GB, 20GB, ui besar babe. Ada yang 100GB pun ada. Kalau boleh dapat upgrade dia punya SSD ke, ataupun dapat dia punya storage yang lebih besar ke, lagi bagus lah one day kan. So ya, aku rasa itulah antara reason kenapa aku rasa macam aku nak jual balik Sony PS5 aku. Dan aku akan consider balik sama ada aku akan beli yang lain nanti one day, ataupun maybe aku akan tunggu yang Slim ataupun Pro version. Tapi ya, aku still suka dengan vibration yang ada pada DualSense ni, macam feel gila kot. Pengalaman main game tu memang tip-top gila bila gunakan DualSense ni. Dia punya vibration bila tembak-tembak ke sepak ke semua, padu habis lah DualSense ni. So dengan duit aku jual PS5 ni, maybe aku boleh fund lebih sikit untuk aku nak buat custom PC nanti. So boleh lah main game dekat custom PC nanti dengan lebih best kan. Dan juga aku boleh buat editing semua gunakan custom PC tu. Cuma itulah, maybe dengan harga ni aku boleh beli monitor je lah kot kan. Tak tahulah macam mana kan. So itu saja aku punya sebab-sebab kenapa aku rasa macam aku nak jual balik Sony PS5 aku. Dan kalau korang ada pendapat ataupun pengalaman yang berbeza, korang boleh kongsikan dekat bahagian komen. Korang just tanya je apa-apa korang nak tanya, ataupun kongsi je apa-apa. Ya, itu saja kot untuk video kali ni tentang Sony PS5. So guys, follow Twitter dan juga Instagram aku. Like, komen dan share video ni. Subscribe channel aku. InsyaAllah kita bertemu lagi lain video. Assalamualaikum. Bye. Sayang betul lah. Serius sayang. Tapi itulah, ku relakan kau pergi jua. Tak main sangat. So better bagi orang yang betul-betul main lah. Betul tak?